puniki jam siang, nggih. Wénten sastra ngamaosang, ayo apaweha kadiatmikan rikalaning wong malesu niki kan ten lesu niki. Semangat. Yén lesu, sulingé jagi tedun. Lesu napi semangat? Satyam eva jayate, kemenangan Dharma. Sané kapertama, suksma puniki sinareng sami saking pihak kepolisian sané membantu menjaga keamanan aksi damai puniki. Dari semua pihak kecalang taler sinareng sami, semeton umat Hindu sané prasida hadir rauh mangkin sinareng sami. Seperti yang kita ketahui bahwa tentunya hari ini kita berkumpul tentu ada sebab dan akibat. Dan kita ketahui bahwa masyarakat Hindu Bali adalah masyarakat yang cinta damai. Tidak ada sebab, maka tidak ada akibat. Terlalu banyak kontroversial yang diucapkan oleh seorang anggota DPD. Titiang pinaka sulinggih di beneng mangkin puniki, rikalaning mangkin puniki titiang nénten banyak mengkomen atau memberikan komentar, sané tiosan wantah titiang wantah meluruskan apa yang disampaikan oleh AWK tentang Betara Giri Toh Langkir ataupun Betara di Dalem Ped. Semeton umat Hindu sinareng sami. Ring Bali puniki sampun kaloktah Pulau Dewata. Bali puniki sugih pisan antuk makudang-kudang lontar sané wénten ring jagat Bali, silih sinunggil lontar Sangkul Putih, lontar Kusuma Dewa, lontar Padma Buana Prakempa Agung, lontar Tutur Gong Besi. Sebelum berbicara tentang Betara, ampura. Alon-alon dumun, wacén dumun lontaré. Yén ten madué lontar, ngiring ka griya dalem. Di griya dalem wénten lontarné, wacén dumun. Tepuk tangan sareng ring Ida Griya Bantiran, Pupuan, Tabanan. Alangkah bijaknya kita kalau kita tidak bisa, kalau kita tidak tahu. Ada pepatah Hindu yang sangat jelas, yén sing nawang matakon, yén sing bisa melajah, kénten nggih. Sampun ngapak-ngapak kadi aku, ngaku-ngaku kadi aku. Mangkin rikalaning kadi puniki, mugi-mugi tan keneng sosot upadrawa ring Ida Batara Batari sajebag jagat Bali, Ida masurya sinareng sami, apupul Batara nyingak micang wara nugraha driki. Ang Purusa Pradana Adi Samyogaya Windu Dewa Bogra Jagat Nataya Dewa Dewi Samyogaya Parama Siwa ya namo namah. Dumugi Ida Batara macecingak sinareng sami. Wénten kabaos pamargi ri sapatedun Ida Batara Sang Hyang Pasupati Sugra Pakulun. Ida tedun maring jagat Bali kairing dening para putran-putran Ida mawinan Ida kabaos. Rikalan Sang Hyang Pasupati tumedun Ida ring jagat Bali. Ring tangan tengen Ida ngaran Gunung Agung, aling-aling Batara Mahadewa, Batara Putran Jaya. Ring tangan kiwa Ida ring ngamel Gunung Lebah, aling-aling Batari Dewi Danu. Ampun. Mawinan ring sajeroning puja-puji, ring puja-puja rikalaning kapanditan sampun jelas pisan kabaos indik napi? Indik lingga-linggih Ida Batara Batari maring Giri Toh Langkir, Ida maraga suci, Ida minangka pusat spiritual ring tanah Bali, Ida Batara Toh Langkir. Mawinan wénten puja Hyang Putran Jaya lingga-linggih ring Gunung Agung, Hyang Geni Jaya ring Lempuyang, Hyang Dewi Danu ring Ulun Danu Batur, Hyang Manik Galang ring Penataran Sasa, Hyang Manik Gumawang ring Danu Beratan, Hyang Tugu ring Andakasa, Hyang Tumuwuh ring Watu Karu. Dija né ten Batara. Ring sajeroning puja, selalu puja yang diucapkan oleh seorang sulinggih diawali dengan Om. Om itu adalah perwujudan dari apa? Ang, Ong, Mang menjadi Om. Sakadi puja Surya, Om Raditya Sya Param Jyotir, artinya apa? Om itu sudah mewakili kekuatan inisiasi daripada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dewa berasal daripada kata dip, benar. Betara berasal daripada kata batar, benar. Batar artinya pelindung. Tetapi saat Betara mampu memberikan perlindungan dan memberikan sinarnya, memberikan kerahayuan kepada jatma manusia kabeh ring sajebag jagat Bali, kerta ikang rakyat jagat Bali, saat itu Betara berubah menjadi pelindung. Saat itu, saat Betara menjadi pelindung, beliau mampu memberikan sinar sucinya, menjadilah beliau Betara Dip Sinar. Wacén dumun Pasupati Tatwa mangda ten ngawag-ngawag raga mabaos, mangda nénten sakadi mangkin mengganggu stabilitas keamanan raga di Bali sané sampun tertib puniki. Gara-gara satu orang sakadi puniki, masyarakat raga sakadi puniki. Turunkan AWK. Santukan niki titiang kapica galah wantah akidik, sakéwanten élingang nggih. Yén wénten sané ngemaosang Batara Gunung Agung tan Batara ngiring ka Griya Dalem, titiang siap débat tentang itu. Di Griya Dalem wénten lontarné nggih. Nika yang pertama, indik Batara ring Gunung Agung. Indik yang kaping kalih Batara ring Dalem Ped baosanga tan Batara. Niki sungguh sangat menyiksa, sungguh sangat menyakiti hati daripada umat Hindu. Di mana pun umat Hindu berada, napi malih di Bali, makéh para pedasaran, makéh para petapak ngiring sugra pakulun Ida Batara ring Dalem Ped. Makéh pisan para petapakan ngiring Ida Batara Dalem Ped. Ida Batara Dalem Ped, wénten taler lontar, napi judul lontar Ida? Ida madué lontar sané mawasta lontar Dukuh Jumpungan. Ring Griya Dalem wénten lontar, yén kayun ngwacén ngiring ka Griya Dalem wacén. Sira nikang Batara Dalem Ped tan Batara? Coba Anda baca dulu. Mawin Ida Batara Dalem Ped sugra pakulun Ida kapaica panugrahan ngamel panca taksu ring jagat Bali, gumaweaken rahayu kerta ikang rat jagat Bali. Tepuk tangan buat Ida. AWK sakit jiwa. Nika wénten mungguh ring lontar Dukuh Jumpungan. Alon-alon ngomong sakadi puniki sampun menimbulkan provokasi yang tidak baik seperti niki. Kasihan dong masyarakat kita. Pedalem jero mangku-jero mangkuné ngayah, ngastawa, ngastiti Ida Batara, mangda rahayu jagat Bali sakadi niki langsung bebaos. Nggih. Wasista nimitanta manemu mitra, wasista manimitanta manemu sastu. Ulian mamunyi raga nepukan satru musuh, ulian mamunyi raga nepukan prakanti alon-alon dumun. Ida Batara Dalem Ped sira nikang. Beliau itu murni adanya dan beliau pun punya puja tersendiri di antara betara-betari ring jagat Bali. Ida madué puja tersendiri. Napi pujaan Ida? Ang mang ong dang ong dang ong dang ong, niki pujaan Batara Dalem Ped. Wénten lontaré ring Griya Dalem sampun ngawag-ngawag. Nih, ang mang ong dang ong dang ong dang ong nika pujaan Ida Batara Dalem Ped mekik ikang bayu dasa bayu. AWK bodoh. Sakit jiwa. AWK sakit jiwa. Sampunang dinistakan Ida Betaran raga Betara Dalem Ped sugra pakulun. Wénten taler mungguh ring lontar Tutut Dukuh Jumpungan punika wenang Ida kalingga-linggih ring kayangan désa, ring griya, ring puri, wenang Ida kalingga-linggihan. Nggih. Ida kairing dening bala putran Ida 11 diri. Nika sampun jelas mungguh ring lontar. Bahkan Ida Batara Siwa sendiri, Ida Batara Siwa sendiri, Ida mapica waranugraha, mapica panugrahan ring Ida Batara Dalem Ped, sané kabaos panugrahan Ida Sang Hyang Aji Kanda Sanga. Déwa Siwa sendiri yang memberikan panugrahan itu kepada Dalem Ped, Ida kapica panugrahan sané kabaos Sang Hyang Aji Kanda Sanga, mawinan Ida dados ngamong sané kabaos panca taksu ring jagaté puniki. Taler ring saperindikan Ida Batara Batari sané malinggih ring Toh Langkir puniki. Ring sapatedun Ida Batara Sang Hyang Pasupati muang putran-putran Ida ring Bali, Ida puniki kairing dening napi? Kairing dening Amangkurat, kairing dening Pasedahan, kairing dening para taksu, kairing dening Buta Kala, Buta Kali. Sira Buta Kala, Buta Kali? Buta Kala Sariat, Buta Kala Sariut, Buta Kala Kuncang Kancing. Gumaweakena napi? Gumaweakena pahayu kang jagat Bali. Genayuh dening Sang Buta Tiga maka wisésa ring jagat Buana, kénten baosné lontar. Niki mangda nénten terulang kejadian sakadi puniki, yéning raga petani selegang bertani. Yéning tukang parkir, selegang dados tukang parkir. Yéning guru, selegang dadi tukang guru, kénten. Yén Komite 1 ngurusin hukum, hukum dén urus sama genep urus. Ampura niki santukan galah sampun jebos niki kutik-kutik sareng Pak Jero Ketua niki. pinaka panguntat, ampura ping banget. Élingang raga semeton Bali sinareng sami, raga Bali puniki cinta damai. Jaga stabilitas keamanan raga ring Bali, nggih. Ikuti protokol kesehatan, jaga stabilitas keamanan ring Bali, buktikan bahwa kita bisa aksi damai tanpa ada anarkis satupun. Pinaka panguntat atur, yén wénten kirang langkung nunas ampura, sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Anak Lingsir, matur suksma. Semoga ini sangat bermanfaat bagi kita semua. Jadi apa yang disampaikan AWK semua sudah kita counter dengan pengetahuan agama yang ada saat ini yang disampaikan oleh Ida Anak Lingsir. Untuk itu, mangkin kita session dengan Ida Anak Lingsir, kami persilakan dumun kembali ke tempat. Session berikutnya kami persiapkan lagu